Nā, kei te hoki atu anō tātou ki a Chris Finlayson, engari i tēnei wā, kei runga i tōna māhunga, tōna pōtae Minita Tuarua i ngā take Māori. Kei te whakarewahia e te Minita he arotake e pā ana ki te Ture Whenua Māori, koia te ture e kāwana ana i ngā whenua Māori. Ehara tēnei i te wā tuatahi kua whakamātau rā tētahi kāwanatanga ki te whakaraupapa i ngā take uaua e pā ana ki ngā whenua Māori. Nō reira, i mua i te kōrerotanga mai a te Minita, Kei a Tahuri Tūmoana ngā whakamārama. I riro whenua atu me hoki whenua mai. Koinei te whakatauākī mō nā whenua Māori i raupatuhia e nā ture a te Karauna. I te mutunga o nā tau 80 o tērā rautau, i arotakehia nā whenua a te Māori. Ka puta te whakarite he taona tuku iho kē ēnei whenua mō nā reanga whakatipu. Nā tērā ka ara mai ko te Ture Whenua Māori 93, e mau tonu ai e te Māori ōna whenua, e taea anō e ia te whakamahi hei orana mō ā rātou uri. E 5% te rahi o nā whenua Māori kai Aotearoa, tata atu ki te 1.4 miriona heketea te nui. Engari nā te tokomaha o te hunga e whai wāhi ana ki ēnei whenua, ka pērā anō te pupū mai o nā raruraru. Kua rāoa te korokoro o te Kōti Whenua Māori i ngā kaupapa e tautohetia ana, arā, ko wai, nā wai rānei te mana ki te whakatū kaupapa ki runga i ngā whenua Māori. He maha anō ngā taumaha pērā ki ngā rēti whenua e kore e whai kiko ai ngā take ohaoha nā te rerekē o ngā whakaaro o te hunga nō rātou ērā whenua. I arotakehia tēnei ture i ngā tau 10 ki muri, engari kāre ōna kitena i whakatinanahia, nā reira tērā pea kua tae anō te wā. I pātai atu mātou ki a Chris Finlayson, nā te aha i toko ake ai te whakaaro kia whakahaerehia tēnei arotake hou. Imagine if we could make that, as the Ministry of Agriculture and Fisheries report said, that 40% of Maori land which is underperforming, if we could make that perform according to its potential, well I think that would be a tremendous economic boost for whanau and for iwi. I know that people listening to this will say, oh, not another review, uh, because there have been quite a few reviews of this legislation, but I've got some very practical people uh, involved, uh, and so um, I'm going to conduct that review. Uh, the, the Minister of Maori Affairs has been tremendously supportive of it. Uh, it's going to be chaired by Matanaku Mahuika of uh, Ngāti Porou, uh, who has some on the ground experience with these very issues and has spoken about them um, over recent years. Very, very able uh, lawyer and uh, member of Ngāti Porou. He's going to be working uh, with Toko Kapia, who is uh, from uh, Ngāti Apa, and with Dion Tuta from Ngāti Mutunga. Both of those gentlemen I have enormous respect for in terms of their energy and their abilities. Uh, and uh, Patsy Reddy, uh, who's been my chief crown negotiator both in Tauranga and Tokutoru, uh, and she's come across these very issues as she's been negotiating. And so hopefully uh, they'll come up with a practical report. I don't want some legalistic document. I don't want a document that, like the report on the Royal Commission on Social Policy, uh, will be an excellent doorstop or be on shelves gathering dust. Uh, I want to do something about this issue. And the Minister says he wants to see the review completed by the end of this year.